Што, сябры, працягваем нашы вандроўкі, посткаланіяльныя вандраванні, калі можна так сказаць. Мінулы раз мы сустрэліся пасля доўгага перапынку, нагадалі асноўныя паняткі і ідэі посткаланіяльнай тэорыі і посткаланіяльнага мыслення, з якімі мы знаёміліся і абмяркоўвалі в першай частцы нашага курса. І пачалі пераход да другой часткі. У другой частцы, як мы і казалі, мы абмяркоўваем кнігі. То есть не проста як бы ідэі, канцэпты як бы пэўных персанажаў, а, ну, вот як бы пэўныя важныя кнігі, якія, ну, скажем, выступаюць в якасці такой падзеі, думкі. Важныя перадусім для нас, для нашага рэгіёна, ну і, скажем, як бы для нашай ідэнтычнасці як беларусаў, людзей памежжа, усходнееўрапейцаў, як бы нас як бы не назваць. І вы памятаеце, што мінулы раз мы гаварылі з вамі пра Эву Томпсон, пра імперскую веду альбо трубадуры імперыі, расійская літаратура і каланіялізм. Ну, скажем, як бы так досыць далёка прасунуліся. Мы казалі пра тое, што Эва Томпсон нарадзілася ў Коўне, і яе сапраўднае прозвішча, ці там першае прозвішча Маеўская. Вот, яна эмігравала праз Польшу в Злучаныя Штаты, і адтуль ужо з перспектывы посткаланіяльнай тэорыі, скажем, якая прысутная была як бы вельмі шчыльна і густа в амерыканскай акадэміі, яна напісала як бы гэтую кнігу пра імперскую веду, імперскі тып мыслення, і не проста абстрактна імперскі, да? І яна ўпершыню аб'ектывізавала, зрабіла аб'ектам аналіза расійскую імперію. То есть не абстрактную, а менавіта як думае, як канцэптуалізуе свае аб'екты і як бы вот, як бы саму гэтую імперскую прастору Расійская імперія. І мы, памятаеце, гаварылі пра тое, што, ну, скажем, у самой Эвы Томпсон вельмі ясныя тэарэтычныя канструкцыі на пачатку, вот такія блок тэарэтычных уводзінаў, а як бы, а далей, ну, такія, скажем, казуальныя інтэрпрэтацыі, то есть яна звяртаецца там да Толстого, да Солженицына, аналізуючы карціну свету в расійскай літаратуры. Агульная выснова, скажем, вот, Эвы Томпсон — гэта тое, што Расійская імперія ці імперскае мысленне, яно мае дзве рознаскіраваныя стратэгіі. Да? То есть яно альбо не бачыць вот, як бы, суб'ектнасці, каланізаваныя суб'ектнасці, тутэйшыя, тубыльчыя суб'ектнасці, прадстаўляючы іх як частку ландшафта. І гэта тычыцца, ну, вот, пераважна там усхода, то есть далёкага ўсхода, Сярэдняй Азіі, там як бы поўначы расійскай, то есть як быццам бы гэта частка прыроды. Вот, альбо штосьці натуральнае такое. Вот, права быць суб'ектам мае толькі, ну, вот, прадстаўнік імперіі. І з другого боку, другі тып канцэптуалізацыі вот, як бы, этого аб'екта каланізацыі — гэта звязана з захадам, з тымі культурамі, якія не ўбачыць немагчыма. І тады, скажем, імперія прадстаўляе гэтыя культуры як культуры нацыяналістычныя. Вот это вот вельмі важна, ну, вот, звяртаючыся да Томпсон, зразумець, што як бы альбо вот, дзеці прыроды, як бы дзікуны, тубыльцы, то есть людзі, якія все жыццё там як бы ці эпоху чакалі акультурацыі, каланізацыі і чакалі магчымасці быць включанымі вот в гэтае лона вялікай імперскай культуры, альбо нейкія дзіўныя лакальныя, скажем, супраціўлянцы імперіі, да, то есть тыя людзі, якія вот, не разумеючы свайго шчасця, вот, быць прысутнымі ў вялікім гэтым коле, яны чамусьці трымаюцца за сваю лакальнасць. І калі яны ну, так актыўна трымаюцца за сваю лакальнасць, то яны выступаюць, канцэптуалізуюцца як нацыяналісты. Эва Томпсон, ну, асабліва на пачатку сваёй кнігі, прысвяціла шмат старонак вот гэтаму, скажем, вот гэтай менавіта канцэптуалізацыі. Да? То есть империя не просто всех своих противников обозначая як бы узкалобых, да? То есть вот, а нацыяналізм, калі вы прыгадаеце тыя канатацыі, якія ў расійскай мове спадарожнічаюць гэтаму панятку, да, то есть это чалавек недалёкі, перш за ўсё, які як бы не мае шырокага далягляда, не мае там шырокага спосабу мыслення, які, ну, вот як бы просто зацята прывязаны там да сваёй лакальнасці і які агрэсіўна адстойвае вот як бы чамусьці гэтую сваю вузкалобасць. Да? То есть Томпсон здзіўляецца не толькі таму, што гэтая аб'ектывацыя, гэты спосаб бачання, скажем, вельмі цікавага, культурна разнастайнага, шматмоўнага і шмат традыцыйнага рэгіёна, вот гэтага нашага ўсходнееўрапейскага памежжа, яна здзіўляецца не толькі таму, што гэты спосаб прадстаўлення быў навязаны внутри империи, внутри региона, да, то есть вот все гэтыя бандераўцы, там, скажем, сведаміты, то есть дасюль все гэта працуе менавіта в тым канцэптуальным спосабе, як апісала гэта все Томпсон. Да? Але і што гэты вобраз, гэты спосаб мыслення, спосаб інтэрпрэтацыі быў навязаны заходнім элітам. То есть пэўны момант гісторыі, гэта 70-е, 80-е, нават 90-е гады, гэта познесавецкая імперія, то есть аказалася, што вот гэты імперскі тып мыслення, ён звязаны не толькі, ну, умоўна кажучы, з прадстаўнікамі істэблішмента, з прадстаўнікамі не толькі з прадстаўніком наменклатуры, але і прадстаўнікоў апазіцыі, прадстаўнікоў дысідэнцкага руху расійскага таксама. То есть, ну і вот рэакцыя Бродскага на украінскую незалежнасць, калі вы памятаеце гэты верш, дзе ён паабяцаў плюнуць у Дніпро, там, як бы, ну і вот так абсалютна ірацыянальна. Вот, то есть было бачна, што чалавек пакрыўдзіўся асабіста на украінцаў, якія выпадаюць з гэтага вялікага імперскага дыскурса і чамусьці вот упарта трымаюцца гэтай сваёй ідэнтычнасці. Ну і Эва Томпсон гаворыць, што вот гэтае сутыкненне, яно не проста важнае для разумення дынамікі імперіі і вот гэтага посткаланіяльнага, каланіяльнага і посткаланіяльнага канфлікта там 19-20 стагоддзя ва Ўсходняй Европе. Яно в прынцыпе характэрнае для ну вот як бы всей посткаланіяльнай сітуацыі всяго свету. Памятаеце, мы малявалі гэтыя тры лініі, вот, якім чынам, скажем, каланізатар, як бы, альбо імперская ўлада прадстаўляе свой аб'ект, аб'ект каланізацыі, і як ён супраціўляецца, што ён можа супрацьпаставіць. Да, як бы. І вот оказывается, что в процессе дэканструкцыі вот, як бы, гэтай улады з вялікай літары ці там спалучэння ўлада веда, антыкаланіяльны нацыяналізм грае, ну, вот, надзвычай важную ролю. І антыкаланіяльны нацыяналізм — гэта зусім не, як бы, па-першае, гэта не нацыяналізм метраполіі, не нацыяналізм вялікіх нацый пераможцаў, да, то есть які карыстаецца всёй магутай як бы дзяржаўнага апарата, ну вот як бы всем інструментарам улады, каб, ну, скажем, трымаць у паслушэнстве і навязаць сваю волю там больш шырокай тэрыторыі. Да? То есть антыкаланіяльны нацыяналізм — гэта нацыяналізм рэактыўны. І ягоная праграма як бы перадусім гэта дэканструкцыя вот гэтых кодаў прыгнёта, пра якія мы з вами казалі. І ў гэтым сэнсе, скажем, ён не прамінуў у 19 стагоддзі, ну, вот у эпоху, так мовіць, класічных еўрапейскіх нацыяналізмаў. То есть ён глядзіць на нас не з мінулага, а якраз вот з гэтай посткаланіяльнай, як бы, і, можа быць, постакцыдэнтальнай будучыні. І, дарэчы, вот гэта якраз тое, што у 90-е не разумелі шмат якія, ну, скажем, ліберальныя мысляры, ліберальныя ідэолагі, скажем, якія са здзіўленнем і нават крышачку з жахам, углядаючыся вот у наше ўсходнееўрапейскае памежжа, ва ўсходнюю Европу, ну, вот так алярмавалі, што як бы што такое адбываецца, там вот падымаюць зноў голову нацыяналізм. То есть нацыяналізм — гэта пусты панятак насамрэч. Да? То есть таму што важна, нацыяналізм — гэта заўсёды форма, як і нацыя — гэта заўсёды форма. Любы нацыяналістычны ці нацыянальны рух, ён мае акрамя гэтай формы, а што значыць нацыяналізм як форма? Гэта як бы пэўная мабілізацыйная праграма для пэўнай супольнасці. Но зместам нацыяналізма заўсёды з'яўляецца сама праграма. То есть, конечно, калі б як бы зместам, ну, скажем, вот, як бы гэтых антыкаланіяльных рухаў была, ну, там, класічная праграма Багушэвіча, там, людзьмі звацца, там, вот, не пакідайце ж мовы нашай беларускай, то есть все гэта выглядала бы архаічна, ну і пасавала бы хутчэй да таварыства беларускай мовы. Праграма вот як бы усходнееўрапейскіх антыкаланіяльных рухаў потом в 90-е была значна больш, ну, як бы постмадэрная, калі можна так сказаць. І Марка Паўлышын сваім вот гэтым тэксце класічным «Казакі на Ямайцы» ён, ну, дакладна гэта апісаў і прааналізаваў, што як бы, каб выскачыць за межы імперіі, вот, мала просто там заклейміць імперыяліста, вот, што ах ты там вот такі, чагосьці не разумееш альбо там вот прыгнятаеш. Так? То есть ну, трэба быць больш рэфлексіўным і больш канструктыўным і больш пазітыўным, чым вот гэтая праграма. Ну і ясна, што, можа быць, якраз гэты акцэнт на антыкаланіяльны месседж усходнееўрапейскіх нацыяналізмаў таксама паспрыяў крышачку, як бы это сказаць, такой, то што недаацэнцы, а памяншэнню розгаласу ад кнігі Эвы Томпсон. Памятаеце, мы казалі, што сама па сабе кніга, ну, такая піянерская, яна распачынае, можна сказаць, дыскурс, як сказаў бы Акудович. Но ў той же час яна не заняла вот свайго вартага месца ані в, скажем, кантэксце заходняй славістыкі, ані ў кантэксце вот нашых усходнееўрапейскіх інтэлектуальных традыцый. Ну, это вот такая доўгая подводка до таго, што сёння мы дамовіліся з вами пераскочыць в яшчэ одну кнігу, потому что Томпсон там можна дачытваць і знаходзіць яшчэ там думкі, і яшчэ, таму што яна як бы аўтар разумны, рэфлексіўны і жорсткі. То есть яе схемы вельмі ясныя, празрыстыя, ну і, можа быць, нават крышачку грубаватыя. То есть тая кніга, пра якую мы з вами будзем сёння гаварыць, кніга Александра Эткінда «Унутраная каланізацыя. Імперскі досвед Расіі», яна і па форме, і па стратэгіях, і па змесце з'яўляецца абсалютнай супрацьлегласцю вот, як бы, кнігі Эвы Томпсон. Ці каму-небудзь удалося скачаць PDF-ку і глянуць? Не. Ну, тады я буду расказваць як падарожнік, які вярнуўся з Афрыкі там ці з экзатычнай краіны і вот як бы нават па назве ясна і зразумела, што Эткінд піша пра тое самае. Пра імперію, пра веду, пра досвед, як бы, ну і піша таксама в кантэксце посткаланіяльнай тэорыі. Ён з гэтага пачынае, як бы, што, правда, не ясна, якая задача, ён не акрэслівае, ці ён хоча ввесці посткаланіяльную тэорыю в абсягі русістыкі, ці наадварот, як бы вывесці русістыку туды вот, на прастору заходняга посткаланіяльнага дыскурса. Тым не менш, як бы гэта кніга — абсалютная супрацьлегласць і абсалютная пазіцыя. Я яе спрабаваў чытаць, ну, скажем так, чытаў некалькі разоў, і кожны час і кожны раз маё эмацыйнае ўспрыняцце адбывалася ці там развівалася па аднаму і таму ж сцэнару. На пачатку такое, скажем, тонкое захапленне, то есть пляценнем вот такого павуціны, інтэлектуальнай павуціны вакол тэмы, якое, ну, вот недзе старонкі з 50 паціху пачынае перарастаць у раздражненне. Да? Вот. Ужо пасля 100-й старонкі ты пачынаеш прапускаць, як бы так вот пару старонак у спадзяванні, ну калі ж аўтар пачне гаварыць як бы пра галоўнае, колькі можна, ну, вот, як бы забалтываць тэму, да? То есть вот калі мы будзем, ну, врэшце рэшт гаварыць, да? То есть вот прапаноўваць ідэі, схемы, мадэлі, там, ну, вот таго, все тое, чаго у Томпсон, ну, вышэй галавы. Эткінд, ну і вот як бы до конца, врэшце рэшт, недзе там старонкі там, ну, под самы конец ты уже не вытрымоўваеш і скочыш адразу ў заключение, потому что, ну, вот в заключении, что автор не можа не расказаць всей правды, і вот абавязкова ён ужо, ну, прапануе нейкую схему, там, асноўную думку, не халерачкі. Так, то есть вот там все тое ж самае, просто в такім больш разжаваным, як бы простым выглядзе. Калі гэта першы раз адбываецца, ты застаешся просто з такім непаразуменнем, раздражненнем, вот, думаешь, што адбылося, то есть навошта чалавек пісаў гэтую кнігу. Калі гэта адбываецца чацвёрты раз, то ты ўжо пачынаеш нават як бы зацікаўліваешся не столькі, скажем, адсутнасцю схемаў і вот гэтых катэгарызацый, колькі ну, вот стратэгіі аўтара. А што ж, ад каго ён так уцякае, да? То есть чаму вот чалавек, які, ну, як мы уже казалі, там атрымаў фантастычна вялікія сумы грошай там, вот, пад посткаланізацыю России, да, то есть российского дыскурса, вот так прыгожа ухіляецца ад выканання гэтай сваёй задачы. Я нават у пэўны момант, вот калі цяпер сёння асвяжаў у памяці все гэтыя старонкі, прыгадаў абсалютна падобную сітуацыю з Белкоўскім, які прыйшоў на, скажем, Светлану Алексіевіч і таксама заявіў посткаланіяльны кантэкст і чацвертую сусветную вайну і далей пачаў расказваць пра што заўгодна. Там пра бамжоў, там пра свой алкагольны досвед, ну, пра Лізу Глінку, там, пра тое, як яго там не любяць і якія ў яго магчымыя грамадзянствы. То есть акрамя, ну, вот, уласна кажучы, власнаручна заяўленай тэмы. І вот я як паляўнічы выправіўся на паляванне. Я сам сабе сказаў, што, ну, вот, паспрабую, ну, хаця бы нейкую гіпотэзу высунуць, што адбываецца, потому что ясно, что это не выпадкова. То есть калі з Белковскім мы можем сказаць, што чалавек не падрыхтаваўся і просто прыехаў па ганарар, То, ну, Сэткін там ужо не выпадае, то есть ён кніжку напісаў цэлую. Прасцей было падрыхтавацца. Ну і, скажем, якія ў вас гіпотэзы, вот чаму аўтар, расійскі аўтар, які доўга жыве, ну, вот, і выкладае на Захадзе, причем, ну, в таких прэстыжных універсітэтах, вот, выбірае такую дзіўную стратэгію, і што яна значыць увогуле вот в кантэксце посткаланіяльнай тэорыі? Яна ж мусіць нешта значыць. Ну, если сама там теория постколониальная направлена на деконструкцию определенной идентичности, то, ну, возможно, он просто, у него не было, как это, собственной ничего взамен. То есть, если бы он шел до конца в деконструкции, он бы остался, ну, как бы ему самому просто. Без ідэнтычнасці. Да, навряд ли он принял западную идентичность, пожив там просто некоторое время, и, ну, он просто не смог вырваться из этого, найти точку опоры, чтобы из нее уже ну, предложить какой-то конструктивный ход. Гэта цікава. Они там и застались. Ну, то есть он не смог признаться, что он остался внутри Да, что частью внутри этой этого имперского вот мышления. Што системы. гэта частка, это, ну, той, хто, кім ён з'яўляецца, бо гэта частка яго ідэнтычнасці, вось гэта вось. Да. Выйти из нее Яму бы вообще. трэба было бы заняцца аўтадэканструкцыяй. То есть, па сутнасці, напісаць кнігу не толькі пра імперскі досвед Расіі, да, як знешне адчужаны, да, а пра структуры свайго ўласнага мыслення, паказаць як бы тое, што вот мы так думаем, да, то есть вот, а зрэшты, самарэфлексія — гэта абсалютна нармальна для той же там посткаланіяльнай тэорыі, для Захада самого. Да, то есть, Я не колонизатор. Пры гэтым Захад, ён жа ўжо як бы аддаліўся ад гэтага каланіяльнага досведу, а Расія ўсё яшчэ намагаецца яго развіваць. Яна яшчэ ўсё будуе імперыю. Ну так они уже даже не маскируются, они уже откровенно вот об этом говорят. Паблик Они не смогли этот этап перейти, подняться на него. Они там остались. Причем на самом деле я общалась и с правозащитниками, вроде умные люди, да. Вот говорим, говорим, мы даже вот эту девочку, правозащитницу Марию, которую в аэропорту арестовали за ее шутку, да, мы ее вытянули оттуда, она висела у меня на шее потом, от радости, да. Потом, когда начали говорить, а у нее непроизвольный смех: «Да вы, да без России, да вы ничто». Ну, усё ж такі, І всё, выпадак понимаете? Эткінда — гэта крышачку як бы іншы чалавек. То есть у меня в пэўны момант, ну, вот я паспрабаваў як следчы там пачаць вымалёўваць для сябе канстанты, то есть што чалавек робіць, да? То есть ён відавочна ухіляецца ад выканання сваёй задачы. То есть яго задача, ну, вот, представіць Расійскую імперію і расійскі імперскі досвед вот, праз прызму унутранай каланізацыі вот, ну, шырокай акадэмічнай публікі, чытачу, да? Таму што гэта акадэмічная манаграфія, якая выйшла па-ангельску, то есть это нават задача не для внутренней аўдыторыі, а для той аўдыторыі, якая таго ж там Саіда, Бхабху, там Співак чытае в арыгінале. Да? І вот чаму ён гэта не робіць? Да? Які сэнс, не ведаю, там, псіхааналітычны, культурны, вот гэтага ухілення? І у меня паўстала такая гіпотэза. Вот памятаеце, это як вока Саурона, вот імперскае вока, якое бачыць всіх і канцэптуалізуе в гэтым сваім імперскім бачанні, то есть яно само сябе надзяляе правам кагосьці бачыць, а кагосьці не бачыць. То есть альбо бачыць менавіта такім чынам. Да? То есть вот я не дарма падводзіў праз Томпсон, то есть тое, што зрабіла Томпсон, аналізуючы імперію, яна вот апісала, як гэтая вока Саурона, як імперія бачыць свае аб'екты вот в двух таких плоскостях альбо в двух рэгістрах. Альбо незаўважна на тле ландшафта, это какие-нибудь чукчи, алеуты там як бы и все астатнія, да? Альбо узкалобы і незразумелы вот в сваёй зацятасці там вот, чалавек лакальнай культуры, да, то есть. Тутэйшыя. Вось. Па ідэі, Эткінд мусіў бы, ну і, скажем, вот сапраўды з гэтага пункта апірышча другого Томпсон спрабуе канцэптуалізаваць і ўбачыць работу самога вока. Да? То есть тое, што робіць Эткінд, ён уцякае ад канцэптуалізацыі і самаканцэптуалізацыі Расійскай імперіі. То есть праз всю сваю кнігу ён выбірае такія вельмі прыгожыя і эстэтычна, можна нават сказаць, бездакорныя тэкставыя стратэгіі, якія дазваляюць на кожную спробу прапанаваць, ну, нейкую схему і там, скажем, дэканструяваць пэўны тып работы, ён увесь час кудысьці ўцякае, кажа: «А это не важно. А вот гэта не, ну, вот, не зусім то. А вот это вот больш шырока можна ўбачыць». То есть тэкстуальна кніга пабудавана, і ён сам з гэтага пачынае, скажем, як такі, скажем, постмадэрнісцкі калаж. То есть ён сам спасылаецца на Эйзенштейна і гаворыць пра тое, што гэта нарезка, это не калаж, а, ну, вот монтаж, да, то есть як бы монтаж карцінак пэўных. Да? І сапраўды, калі вы пачынаеце чытаць гэтую кнігу, вы сутыкаецеся з дзіўным спосабам вот самой пабудовы тэкста. Да? То есть ёсць раздзелы, часткі, да, раздзелы, якія называюцца, ну, такімі як бы метафарычна. Вот. Я уже не буду пераказваць. То есть кожна не в акадэмічнай манере, то есть это уже такое цалкам сучаснае новое акадэмічнае пісьмо. Вот, там, як бы, мы знаходзім сябе ў свеце, там, як бы, альбо там, як бы, нетыповы ўсход, там, вот, ну, вот як любяць зараз гэта все рабіць. Да? Но гэтыя метафоры нікуды не вядуць. То есть калі ты пачынаеш чытаць гэтыя тэксты, ты разумееш, што это все, ну, вот, як там вайсковы самалёт выкідае ложныя гэтыя мішені, так і ён вот увесь час выкідае ложныя мішені, расказвае ўвесь час нейкія фрагменты гісторыі, якія ні да чаго не вядуць, якія толькі, ну, вот, як бы зацемняюць весь гэты схематызм. Да? Вот. Ён па сутнасці спрабуе пераказаць інтэлектуальную гісторыю Расіі і часткова там Европы 19-20 стагоддзя. То есть пачынаючы там ад там Дзяржавіна там і всех гэтых расійскіх гісторыкаў і сканчаючы сучаснасцю ўжо такой посткаланіяльнай. Тым не менш, ёсць, ну, вот во всем гэтым монтаже атракцыёнаў тэкстуальных ёсць один канцэпт, які, ну, па задуме Эткінда мусіць аб'яднаць кнігу і выступаць у якасці такого, не ведаю, там, ліхтарыка альбо пражэктара, які дапаможа нам прабірацца праз гэтыя лабірынты. Да? І гэта канцэпт внутранай каланізацыі. Эткінд адразу прызнаецца, што і не сам ён гэты канцэпт прыдумаў, што ён паўстаў якраз в кантэксце посткаланіяльных даследаванняў, нават крышачку раней, ну, хаця ранейшыя там спробы ўжывання былі такія, скажем, крышачку выпадковыя. Да? То есть, что такое внутренняя колонизация? Звычайна, мы з вами казалі, империя включае в себе, скажем, ну, такую motherland, да, то есть, уласна кажучы, свае тэрыторыі і тыя тэрыторыі, якія складаюць, уласна кажучы, імперію, но якія аддзеленыя пэўнай мяжой, ну, скажем, такой канцэптуальнай і рэальнай ад вот этого асноўнай часткі, ад метрополии, да, то есть вот колонии и метрополия, Индия и Британия, скажем, например. Ну и вот тут вот раптам оказывается, что вот все гэтыя дачыненні там доминации, панавання, канструявання ідэнтычнасці іншага, якія мы можам знайсці і ўбачыць вот, як бы, в дачыненнях там метраполіі і калоніі, яны прысутныя ўнутры самой метраполіі. І самы такі галосны і, можа быць, вядомы прыклад ці там прэцэдэнт ужывання тэрміна «внутренняя каланізацыя» ў дачыненні да кантэкста ангельска-ірландскіх дачыненняў вот, внутри Британии. Да? То есть вот перад намі сітуацыя, калі вельмі старажытны народ, які, ну, насяляе гэтыя тэрыторыі, да, які знаходзіцца на сваёй зямлі. Да? Ну і англы-саксы таксама не прыхадні 19 стагоддзя, то есть там все перамяшана, ясно, что там і каланізацыя, эти хвалі ішлі там, пачынаючы яшчэ ад Рымскай імперіі, но тым не менш у пэўны момант вот взаемадачыненні паміж Англіяй внутри ўжо як бы такой Британии, да, в шырокім сэнсе, паміж Англіяй і Ірландыяй пачынаюць нагадваць, ну, дачыненні паміж там гаспадаром і слугой, да, то есть паміж каланізатарам і каланізаваным. Вот. Гэта выстройванне, выбудоўванне пэўных каштоўнасцяў культурных, пэўных ідэалагемаў і пэўных іерархіяў сацыяльных і культурных і назвалі вот гэтым працэсам внутранай каланізацыі. У выніку гэтай внутранай каланізацыі, дарэчы, у чымсьці гэта і па часе, і па тыпалогіі вельмі падобная да беларускай, украінскай сітуацыі. Таму што народ са старажытнай гісторыяй і, ну, вот, з такой высокай традыцыяй у 19 стагоддзе літаральна за паўстагоддзя, ну, по вобразу в культуре, да, вот, по суб'ектнасці, по ідэнтычнасці, вот, ва ўспрыняцці адукаваных брытанцаў, ангельцаў, пераўтвараецца, ну, вот у такіх вясковых бульбаедаў. Ну, да яшчэ каталікоў, да, то есть таких паўдысідэнтаў. Да? Вот яны там недзе бедныя, галодныя, уцякаюць там, ну, вот, неадукаваныя, ну і гэтак далей, гэтак далей. Вот як гэта здарылася і чаму гэтая старажытная традыцыя, ну, скажем, еўрапейская раптам пераўтварылася, ну, вот, в неадукаваную масу, якая можа быць выключна матэрыялам, да? То есть з гэтай масай ну, ясна, там рекрутуюцца удзельнікі таго ж каланіяльнага прадпрыемства. То есть вот, ірландец в Індыі, ён перастае быць ірландцам, а становится британцам, часткай, ну, вот, каланізатара, да, то есть часткам самого каланіяльнага уціску. Да? То есть вот, імперія прапаноўвае такую дзіўную стратэгію, что ты можешь внутри метрополии застаться на положении, калі ты хочаш захаваць сваю ідэнтычнасць і хочаш як бы застацца ў сваёй лакальнасці, тады ты паўадукаваны, брудны бульбаед ірландец, які, ну, вот, сядзіць у сваіх гэтых няшчасных хатках, да, то есть і пакутуе. Да? Але ты можаш стаць часткай як бы вот гэтай імперскай велічы. Да? Это я да таго, што Эткінд, ну, ён гэты ірландскі досвед як шмат што прамінае, ён спасылаецца на іншых. Ну, сапраўды, унутраная каланізацыя, гэта сам канцэпт, гэта ну, штосьці, ну, вядомае, рэспектабельны канцэпт, з якім посткаланіяльнае мысленне працуе. Больш за тое, Эткінд спасылаецца і на Ханну Арендт, і на Беньяміна, і на Хабермаса, якія ўжывалі канцэпт внутранай каланізацыі, сам панятак, ужо не для апісання. Ну, скажем, взаемадачыненняў там паміж рознымі культурамі і рознымі этнасамі народа. А ужывалі гэты панятак для апісання пэўнай стратэгіі улады, стратэгіі дзяржавы па канструяванню ідэнтычнасці, ну, вот, внутранага гэтага кола. Да? То есть, умоўна кажучы, праца са свядомасцю немцаў пасля Другой сусветнай вайны, ну, в кірунку дэнацыфікацыі, скажем, і прывядзення, ну, к такому, скажем, дэмакратычнаму ліберальнаму светагляду, па Хабермасу можа быць названа такой внутранай каланізацыяй Нямеччыны. Вось. То есть кантэкст інтэлектуальны досыць шырокі і досыць цікавы. І вось Эткінд, прайшоўшыся вот па всем гэтым магчымасцям, ён прапануе вот, як бы паглядзець, ну а як жа, вот что такое внутранная каланізацыя у дачыненні да Расійскай імперіі і стратэгіі, скажем, гэтай імперіі. Вот. Что вы думаете, ён чым насычае гэты панятак, якім зместам? Что такое можа быць унутраная каланізацыя ў дачыненні? Не згадвае менавіта вось. Каланізатар схаваўся. А мы Ну, это такая метастратэгія ў яго. А мы ўжо паглыбіліся ў саму кніжку і ўжо спрабуем разам з ім ісці, вот, як бы паглядзець, як ён. Ну, Расія ж пэўны час як бы ставіла Захад вышэй за сябе, і вось там, калі там запрошаныя владары былі, магчыма, гэта прыводзіцца як прыклад унутранай каланізацыі, калі Расіі навязваліся неўласцівыя ёй лады жыцця. Ну, я прапаную паглядзець некалькі шыре, таму што, ну, Эткінд разглядае вельмі вузка эту праблему. Ён спасылаецца, напрыклад, Ірландіі. Но он не разумеет в историческом контексте, что это была за внутренняя колонизация. Калі Англія захапіла Ірландію, шмат людзей, якія не ўспрымалі каланізаваны стан, они эмигрировали в Америку. И чем все дело скончилось? І з нашай тэрыторыі людзі, якія не ўспрымалі стан каланізованасці, тоже Касцюшка туда эміграваў. І там они зрабілі незалежную Америку. А той же Англии. Наши, тыя, кто Ну, это крышачку не пазбеглі внутренней колонизации, эмигрировали в Францию, и Францию зарабілі французскую Я революцию. хочу вот. А потом все это вернулись опять до незалежнасці. То есть внутренняя колонизация — это такой часовы стан тых людзей, які засталіся на каланізаванай тэрыторыі, часовы стан, а потом все равно вернется все до незалежнасці. Это як закономерность. Они там, в России, этого не разумеюць и не глядят. Они вот сегодня вы внутренний колонизатор, а что будет далее, они не Просто я подвёў і запытаўся, таму што якраз у гэты момант, калі Эткінд пачынае даваць, ну, вот, свой рабочий вариант, што магло бы значыць внутренняя каланізацыя для расійскай гісторыі і для імперскага досведа, ён робіць абсалютна шыкоўны такі фінт, чыста імперскі расійскі, прычым сам нават не разумее, вот, ну, вот, што ў яго атрымоўваецца і наколькі ягонае мысленне застаецца внутри, як бы, самога імперскага праекта. Ён гаворыць прыблізна так: вот вы ведаеце, расійскі досвед, калі так, ну, в трох сказах яго падсумаваць, насамрэч вельмі просты. Все астатнія каланізатары, яны каланізавалі іншых і іншыя тэрыторыі. Да? То есть вот, нават калі там, скажем, ну, там, британцы ці там ангельцы Ірландыю, то, ну, это вот Англія, а там Ірландыя. Яны прыходзілі на чужыя тэрыторыі. А вот внутренняя колонизация российская — это колонизация внутри нас самих. И вот тут вот прекрасно у яго паўстае гэтая вялікая імперская мы. Вот ён як бы кладзецца на всю одну шостую там мапу зямной кулі вот так вот і кажа: «Гэта наша. Вот не думайте, мы як бы не аддадзім, гэта все наша, і мы гэта все каланізавалі, гэта была наша внутренняя каланізацыя». І тут самое прекрасное, да, то есть вот не столькі тое, што ён прамаўляе, колькі тое, што ён не дадумывае і не дапрамаўляе. То есть і тут ты разам разразумееш, што ў чалавека прасторавае мысленне вельмі, ну вот, цікавае, да? То есть ён не адрознівае захопленыя і каланізаваныя тэрыторыі, ну вот тое, што, напрыклад, з'яўляецца першым актам, ну, такой інтэлектуальнай работы там для брытанца, там, не ведаю, там, ну, для ўсіх, да? Для француза, вот як бы мы і іншыя. Да? А вот гэтае расійскае мы, вялікае імперскае мы, яно прынцыпова адмаўляецца уваходзіць, ну, в якія-колечы межы. То есть мы — гэта все мы, насамрэч, да? Вот. И Российская империя, то есть наша тэрыторыя, вот тэрыторыя, на якой гэтая мы легітымна, гэта практычна вся тэрыторыя імперіі. То есть, вот уявіце сабе, там весь Кавказ со сваёй фантастычна прыгожай насычанай гісторыяй, вся Сярэдняя Азія, то есть увогуле там, ну, адна з самых старажытных гэтых агменяў цывілізацыі, да, там же все эти, ну, как бы, ну, Далёкі ўсход уже не будем браць, но там таксама свая зона, там, как бы, народы поўначы, то есть, як бы, ну, шмат, то есть колькі можна было як бы прамаляваць бы межаў паміж мы і яны. І як бы тады, ну, якой бы прыгожай могла бы быць і дэканструкцыя гэтага імперскага мы, і проста рэфлексія, і самыя розныя генеалагічныя праекты, якія паказваюць, вот як мянялася гэта імперская мы в залежнасці там як бы ад гістарычнага перыяда, ад зрэшты ад задачаў імперіі, ад самой тэрыторыі. То есть всяго гэтага в кнізе не адбываецца. То есть вот гэты першы акт такого прасторавага разрознення, першы акт рэфлексіі, ён просто не здараецца. То есть посткаланіяльнае мысленне і посткаланіяльная тэорія тут і не начавала. Ну, сапраўды, як бы, на жаль. Да? Тым не менш, Эткінд вымушаны расказваць пэўную гісторыю. І вот это вот самае цікавае, адсочваць, ну, цягам кнігі тыя гіперструктуры і паняткі абсалютна імперскія, нерефлексіўныя і нават неўбачаныя звонкі, якімі Эткінд аперуе, ну вот каб назваць все гэта, каб апісаць. І, ну, скажем, тыя спосабы, ну, вот, якім ён расказвае, ну, скажем так, імперскую гісторыю Расіі і апісвае гэты імперскі досвед. Так, як сусвет, які можа бясконца пашырацца, ну, па ім, да, імперыя, вось такая, ну. Ну, то есть калі, Вы мне акрэсліваеце межы, дзе вы калі скончыліся? все гэта мы і все гэта наша, да? То есть памятаеце, што внутренняя каланізацыя, сам канцэпт, гэта апісанне працэса канструявання падпарадкаваных суб'ектнасцяў. То есть першае, з чаго пачынае, ну, там, вот, як бы, даследчык посткаланіяльны там, англа-ірландскіх дачыненняў, гэта аналіз там, ну, вот, самой ірландскай ідэнтычнасці, да, то есть як гэта все, ну, вот, паміж канструюецца. Но калі, ну, это в пэўным сэнсе прызнанне, легітымнае прызнанне вот гэтай ідэнтычнасці іншага. Но калі мы гаворым, што все гэта мы і все гэтыя працэсы адбываюцца внутри вот гэтага імперскага мы, то сам канцэпт внутранай каланізацыі не працуе, залішні і непатрэбны. То есть ён арнаментальны. То есть ён просто як бубенчиками, вот кришнаиты ходят звеняць, так і Эткінд. Ён звеніць гэтай внутранай каланізацыі в кожным раздзеле. Но гэты канцэпт у яго, ну, вот, як бы нічога не працуе. Там нікога іншага не з'яўляецца. Не паказана, якім чынам. Расійская імперія, ну вот нават, то есть уявіце сабе, што насамрэч, ну вот калі б я рабіў работу Эткінда, быў на яго месцы, то я першае, што выдзеліў, ну, як, напрыклад, чатыры хвалі каланізацыі, як мінімум. Да? То есть гэта першая каланізацыя на поўнач і далёкі ўсход, якую ён апісвае. І вот это можа быць самая такая арыгінальная частка кнігі, хотя ён, ну, сам не гісторык, все ж таки працуе з літаратурай, ён паказвае, я бы так сказал, такую расказвае валерштайнаўскую гісторыю пра тое, як у пэўны момант новгарадскія купцы, наўгародцы, да, то есть яшчэ да падпарадкавання Масквой, вот калі ўжо немцы прыйшлі в Балтыю, калі вот гэты Ганзейскі саюз паўстаў, новгарадскія купцы ў 14, як бы 13, 14, 15 стагоддзя пачалі спецыялізавацца на пастаўке пушніны і воска. Белка, ну то есть все гэтыя, скажем, вавёрачки, там все гэтыя куніцы, бобры, там, ну вот все тое, что, скажем, давно уже не жило в Европе. Да? А вот. Гэта все перапрадавалася немцам, нямецкім купцам, якія пастаўлялі всю гэтую футру, ну, в іншыя еўрапейскія краіны. Па сутнасці, праз Новгарад адбываўся гандаль, і гэта была такая першая, як Валерштайн сказаў бы, мікраеўрапейская свет-эканоміка, у якой тэрыторыі поўначы, Наўгародчына, да, як бы выступалі як сыр'евы прыдатак. І гісторыкі, ну, скажем, дакладна аналізуюць тую спецыялізацыю, якая паўстала, то есть вот тое, што мы так часам як бы гэта гларыфікуем як там дэмакратычныя традыцыі, новгарадскае вече, што там князёў запрашалі, там як бы потым адкідалі, што збіраліся там купцы. Да, гэта была як бы вот як італьянскія гэтыя рэспублікі, гэта была, ну, скажем, такая гандлёвая рэспубліка. Што зусім не адмяняе, што вот тыя людзі, якія між сабой збіраліся і, ну, абмяркоўвалі нейкія пытанні, там, спрабуючы дасягнуць кансэнсусу, ў дачыненні да вонкавага свету, да народаў поўначы і далей туды да Урала, куды яны прасоўваліся, выступалі проста бандитамі. То есть вот першая спецыялізацыя — это рабаванне мясцовага насельніцтва, таму што гэтых футраў трэба было все больш і больш і больш. Канал пашыраўся і пашыраўся, і, скажем, праз Новгарад і праз Балтыю назад ішлі тавары еўрапейскія, там ад ежы да там, ну, розных упрыгожвання, ну, то есть все, чаго не хапала, да? То есть это вот першая такая історыя. І потым Эткінд пра гэта піша: масковская дзяржава, вот славутае гэтае заваяванне Новгарада, да? Яна просто прыйшла на ўжо усталяваны гештальт. То есть яны сидзелі сабе ціхенька там на ўсходзе, і вот калі яны заваявалі Новгарад, яны раптам зразумелі, што вот весь гэты працэс можна паставіць на шырокую ногу. То есть як бы на прамысловы такі базіс, на агульнадзяржаўны. То есть і спецыялізацыя, вот все гэтае прасоўванне туды на далёкі ўсход за Урал і далей, все гэтыя ярмакі і астатнія, гэта схема, адпрацаваная вот такімі новгарадскімі купцамі, схема неэквівалентнага абмена паміж больш моцнымі і менш моцнымі. То есть гэта першая хваля каланізацыі. Да? То есть не геаграфічныя адкрыцці, не цывілізацыйная, ну, вот нейкая там спроба, не ведаю, хрысціянізаваць там, вот, гэта ўсяго як бы не было. І наадварот, ну, і гісторык Эткінд пра гэта піша, прызнае, што вот все гэтыя Ну, умоўна кажучы, факторыі, все гэтыя каманды ермакоў самых розных з маленькай літары, яны хутчэй былі зацікаўлены трымаць тубыльцаў, ну, скажем, на дыстанцыі, да? То есть не адукаваць, не расказваць, не, ну, скажем, не включаць в гэтае вялікае імперскае мы. Бо толькі в неадукаванасці і не недалучанасці працавала гэтая схема неэквівалентнага обмена. Ну, и вот перед нами целые стагоддзі імперскай гісторыі. Да? То есть это вот, ну, плюс Эткін да кнігі, і ён, калі яго просяць расказаць пра, скажем, свой канцэпт внутранай каланізацыі, гэтую кнігу, ён адразу з вавёрачак і пачынае. Расказвае, што все пачалося з вавёрак, да, то есть таго, што вот вырашылі біць вавёрак і прадаваць скуры на захад. Вот. І гэта карма, скажем, всей России, всей Российской империи. Ну, але акрамя гэтай хвалі каланізацыі яшчэ была заваёва Каўказа, якая значна пазней, уже ў 19 стагоддзі, адбывалася. Заваёва Сярэдняй Азіі, ну, Крым там блізка, там 18, заваёва Сярэдняй Азіі, якая ўжо в другой палове 19, і это зусім іншая гісторыя. І ўжо прасоўванне в Кітай і спробы далучыцца вот напрыканцы 19 стагоддзя да канцэрта, ну, вот, вялікіх імперскіх дзяржаваў захаду, якія марылі падзяліць Кітай. Ну і там адцяпалі такі ладны кавалачак, там і чыгункі будавалі, то есть такая імперская. Гэта розныя імперскія, ну і плюс падзел Рэчы Паспалітай, не будзем забываць. То есть это Сибирь, Средняя Азия, Кавказ и Захад. То есть вот, да, четыре такие вялікія стратэгіі. І іх трэба было бы, ну вот, і зоны там геаграфічныя. І кожны раз вот гэта імперскае мы, якое паўставала пры сутыкненні з гэтымі іншымі, да, яно змянялася, яно трансфармавалася і, ну вот, як бы расійскія інтэлектуальныя гісторыкі, напрыклад, ну, то, што сцвярджаюць, но выказваюць гіпотэзу, што адной з самых важных прычынаў, а можа быць, і самай важнай прычынай паўставання уласна расійскай ідэнтычнасці і расійскай ідэі, да, вот внутри гэтага імперскага праекта яшчэ в другой палове 19 раптам паўстае там, ну, вот расійская ідэя, ну вот спроба убачыць імперію праз прызму нацыі, нацыянальнага праекта. Да? І што гэта адбылося ў сутыкненні з польскай праблемай. Ну а польская маецца на увазе польска, беларуска, украінска, хэбрайска, фінская, то есть з праблемай всех тых нацыяў і народаў заходняга паса імперіі, з якімі, ну, вот, яны сутыкнуліся і якія в 19 стагоддзі імкліва пачынаюць як бы фармаваць нацыянальныя праекты, ну плюс літоўцы, латышы, як бы эсты таксама, ясна. Вот, то есть і вот гэтае подкидывание, скажем, нацыянальнага гештальта альбо нацыянальнай ідэі, яно з аднаго боку дало в імперіі, ну, скажем, такі як бы внутраны цэнтр альбо внутранае ядро, ну, вакол якога, скажем, эліты кансалідаваліся як бы ўжо, то есть такі момант кансенсусу, а з другого боку яно, ну, пачало работу на руйнаванне і шызафрэнізацыю гэтай імперскай свядомасці. У пэўным сэнсе можна сказаць, што канфлікт гэтых двух задачаў альбо частак, то есть імперіі і нацыянальнага праекта, можа быць, найбольш яскрава праявіўся не в рэвалюцыю там 17, а вот в сутыкненнях Ельцына і Гарбачова. Вот это вот пачатак 90-х, калі раптам расіяне. пачалі казаць і казаць, што ну вот, а чаму у нас ёсць там саюзныя міністэрствы, а няма расійскіх? Ёсць там увогуле неясна якая акадэмія навук, а няма як бы, ну, то есть няма расійскага праекта, які распушчаецца ў гэтай імперіі. Ну, то есть тое, што я зараз раблю, я спрабую канцэптуалізаваць і даканцэптуалізаваць Эткінда. Калі вы паспрабуеце вот пра ўсё гэта у яго вычытаць, вы можаце там і не знайсці, таму што, ну, это вот такі вялікі кліп. А в дадатак, можа быць, на самом пачатку трэба было як бы сказаць, в дадатак да складанасцяў канцэптуалізацыі імперіі, ён яшчэ такую дадатковую складанасць сабе сам прыдумывае: ён адразу прызнаецца, што хоча усядзець на двух крэслах. То есть яму адначасова дорага літаратура і вот работа с літаратурнымі тэкстамі, аналіз літаратурных тэкстаў для яго важна. У той же час ён хоча быць крышачку гісторыкам. Вот дыскурс гістарычны і метады работы гісторыка для яго вот важныя. І на пачатку ён выказвае спадзяванне, што яму удасца спалучыць гэта прадуктыўна, што чытанне літаратурных тэкстаў штосьці, ну, як бы дапаможа зразумець у расійскай гісторыі і, наадварот, расійская гісторыя ну, падсвеціць гэтыя літаратурныя тэксты. Можна пытанне? А якія яшчэ ёсць такія вось, ну, прыклады імперскай самасвядомасці, калі няма падзелу на мы і, ну, калі вось ёсць гэта такое вось мы, як у Расіі? Калі все мы, можа быць, да? Кітай. Ну, такого, як у Расіі, напэўна, няма, хаця мы можам, ну, напэўна, казаць і пра Індыю, як пра кантынент, не пра краіну, а вот гэты субкантынент, таму што там сотні, по-моему, тысячи народаў розных, якія знаходзяцца в сітуацыі такой складанай іерархіі взаемнай, плюс касты, гэтая каставая сістэма дасюль успрымаецца. І вот цікава, што індусы самі, індускія інтэлектуалы, яны дасягнулі такой стадыі, ну, в сваём посткаланіяльным мысленні, што ёсць традыцыйны канфлікт каланіяльны сутыкнення, ну, там індусы, брытанцы. Ну, это ясно, это уже канцэптуалізавана, прааналізавана, як гэта працуе. А потым оказывается, што внутри самой Індыі ёсць вельмі много, ну, вот таких рэгіёнаў, як бы зонаў мікракаланізацыяў. І в сацыяльных дачыненнях, вот гэтыя сацыяльныя групы, і в этнакультурных. Ну, зрэшты, приход арыяў — это класічная, ну, там, заваёва, каланізацыя, да, то есть і навязванне, скажем, пэўнай культуры пэўнага тыпу. І, дарэчы, ну, я думаю, што мы дачакаемся, прычым не так ужо і далёка, інтэлектуальнай гісторыі Індыі, якая будзе спрабаваць расказаць некалькі гісторыяў. Вот гісторыю Індыі ў супрацьстаянні там з Захадам, з Еўропай, але з другого боку гісторыю внутраных каланізацыяў і внутраных індійскіх. Так вот я думаю, ці ёсць такое індыйскае мы. Да? Хутчэй за ўсё, вот постгандзіўскі перыяд ужо, скажем, яно паўставала і тэндэнцыі паўстаць маглі, таму што, ну, там хінду, як бы індуізм як рэлігія, то есть, ну, досыць такія, ну, не агрэсіўныя, но актыўныя, назовем гэта так. Но гэтага не адбылося, таму што індусы скапіравалі. для сябе палітычную сістэму Брытаніі, ну і крышачку Амерыкі, з парламентам, штатамі, ну і адпаведна вот, як бы выстраілі такую складаную палітычную іерархію, якая працуе як супрацьвага вот, паўставанню там паніндыйскага ці як бы імперскай індыйскай свядомасці. То есть там гэта не адбываецца. Если происходит по американскому образцу, то это политическая нация. То есть за то счет есть, политического соглашения никогда нет необходимости, ну, заниматься конструкцией идентичности. Мгм. Ну, то есть и объединение на других основах может происходить. Ну, хотя, конечно, все проблемы этнические оно не отменяет. Там, ну, и Ну вот индийско-пакистанская война — это класічны канфлікт, потому что этнічна то пакістанцы і індусы, яны, як і персы, да, то есть это Агульная супольнасць. супольнасць. Ну, да. персы адрозніваюцца, там Ну, там афганцы, да, то есть можем разить. это все такая, скажем, супольнасць близкая, это близкие народы, але с рознымі цывілізацыйнымі выбарамі. Пакістанцы выбралі іслам і пэўную традыцыю, індусы засталіся, калі ласка. Ну, в адрозненне ад Пакістана в Індыі больш складаная сітуацыя, таму што Пакістан як усходняя правінцыя Ірану, персаў, там уплыў, великий уплыў на этих номадов, кочевников был персидской державы. И они захавалі свой ислам, и як бы он не мог просовываться в Индию, там вельмі такая выразная граница. Ну, А у самой Индии так все перемешано с религиями пунктоглежными. Плюс у Индии больше древняя цивилизация, чем в Пакистане, и там еще накладалось кастовое. Оно не было преодолено колонизация Британии. И вот это такая складаная ситуация, и у них такая смешанная система, что у них не атрымліваецца ни нации, ни вот это вот як бы развіццё по якому-нибудь прыкладу. Они так своеасабліва развиваются, и у них там зажаты с двух боков мусульманскими странами. Ну, То есть прынамсі, это не у прыклад для індусаў сітуацыя, ну вот як у Расіі, ну, адна мова, вялікая руская культура і адні школы, адна ідэнтычнасць імперская немагчыма. Немагчыма. То есть там увесь час, ну, складанасці ў тым, што для элітаў ангельская мова абавязковая, вось, а плюс мясцовых моваў шмат, там і старажытныя мовы, яны адна на адну перакладаліся, ну, самыя розныя тэксты існавалі в розных версиях, там вот гэтая там уже не скажешь, вот, что это все наше, да, то есть это все гомогенное, аднолькавае. У Китая іншая структура, зусім іншая, чым у індусаў, але таксама ну, вельмі цікавая, таму што у Китая асноўнае супрацьстаянне звязан ці там асноўны гештальт звязаны не з этнічнымі падзеламі, ну, то есть вот на народы, там нацыянальныя праекты, хотя, ну, выделяются, ясно, там розныя этносы, и вот мусульмане там вот в Китае асобнай падгрупай сябе адчуваюць. І гэта звязана якраз з іерагліфікай. То есть вот, ну, калі вы уяўляеце, што такое іерагліфіка, то есть сістэма пісьма, не прывязаная да вымаўлення. То есть сам іерогліф, ён, ну, вот, мае значэнне, але можа чытацца самымі рознымі спосабамі в залежнасці ад рэгіёна, застаючыся тым самым па значэнню іерогліфам. І калі там, ну, насельнік, там, жыхар Китая глядзіць на слова, на іерогліф, да, то есть ён бачыць адзін і той же сэнс. То есть вот яны змаглі нейкім чынам, ну і я уже не буду нагадваць, что там ясна і для японцаў пэўны момант вот гэта старакітайская мова вэньянь была абавязковай, і іерагліфіка засталася в японскай мове як частка. Вот, сістэма. То есть вот іерагліфіка — гэта тое, што яднае, і тое, што не адсылае ані да этнасу, потому что, ну, ніякага этнічнага характара, ані да мовы, вот, вымаўлення, а вот просто да пэўнай традыцыі. Гэта одно. А другое, што в Китае все ж таки вельмі важна аддзяленне адукаваных элітаў ад асноўнай масы народа. То есть пачынаючы з Кітайскай імперіі, дзе чыноўнік праходзіў вельмі складаную падрыхтоўку, там трэба было вучыць кнігі, здаваць экзамены. То есть, ну, в Китае, я бы так сказал, в Китае вельмі доўга і гэта традыцыя дзяржаўнасці кітайскай, гэта не экспансія і включэнне все большых і большых тэрыторый вот гэта вялікі Кітай, да? А хутчэй меритократыя. То есть китайские элиты обязаны быть адекватными, да, и обязаны вслухвацца як у неба, да, то есть китайцы сыны неба, да, так і глядзець як бы на гэтыя 10 тысяч рэчаў вакол нас. Вось, то есть адзіная спроба такого сур'ёзнага бунта — гэта, конечно, культурная рэвалюцыя. Огонь па штабах, бунт супроць элітаў, то есть спроба радыкальна замяніць гэтыя эліты. Да? Ну, сёння мы бачым, і самае смешнае, што вот сёння там Кітаем кіруе камуністычная партыя, но калі уважліва прыгледзецца на гэтых людзей, можна запытацца: знайдзі 5 там адрозненняў ад старых кітайскіх чыноўнікаў. Да? То есть яны абсалютна ну, то есть выстраілі в зусім новым такім мадэрнізаваным, мадэрным заходнім абліччы, яны выстраілі вот гэты самы старажытны Кітай. Мне стала раптам зразумела, што не разумею, што мы называем імперыяй. Увогуле, калі Кітай — гэта не імперыя. Не, Кітай гэта імперія, але просто з іншым тыпам мыслення, чым расійскі. Мы гаворым пра тое, што вот Расея в гэтым сваім экстазе вялікага імперскага мы не здольная бачыць суб'ектнасці. Іншых не бачыць. Так, а пры гэтым да Китая вось посткаланіяльныя тэорыі, яна прыкладаецца нейкім чынам? Хутчэй за ўсё, што не. Я думаю, што это асноўнае пытанне, на якое все будуць спрабаваць адказаць бліжэйшыя 10-15 год. А вот як гэта не дзіўна, ну, все ўжо адзначыліся, самыя розныя інтэлектуалы, вот в посткаланіяльным мысленні. А адзіная зона, якая, ну і вот нават дзве канкурентныя інтэрпрэтацыі там Расійскай імперіі праз прызму, скажем так, внутренняя інтэрпрэтацыя і знешняя. Няма ніводнай работы по Китаю. Не з перспектывы самога Китая, не з перспектывы знешняй, а при тым, што, ну, прафесуры кітайскай на захадзе, ну, вельмі много. А то есть, как бы, Ну, я Кітай вельмі цікава, калі мне давялося тры разы чытаць лекцыю у акадэміі управлення, там мы размаўлялі з людзьмі, якія прапануюць кітайскі вопыт. І спрэчка была ў тым, што, ну, немагчыма его сюда применить. Китайский опыт кіравання камуністычнай партыяй рынкавай эканомікай. Это несуместные. А ў Китае сумесцілася. І вот адказ на гэта пытанне нашел у фантастычнай кніге, у фантастике. Рон Хоббард, это «Битва на земле», там такой фантастичный роман у двух томах. Там, после того, как прилетели пришельцы и знішчылі на земле усіх, засталіся небольшая частка китайцев, які захавалі сваю ідэнтычнасць. І вот, разважаючы про китайский опыт историчный, Рон Хоббард приходит вот наконт имперскости. Китай завоевывал, пришли люди, а Китай их ассимилировал. И они становятся, эти люди становятся китайцами. Монголы приходили, монгольцы, стали китайцами. Потом пришли маньчжуры, стали китайцами. Потом приходили японцы и вовсе не могли объять это необъятно. То есть это такая вот з'ява, якая поглинає у себе внутри. Усе, хто туды прыходзіць. Ну, я, шчыра кажучы, чакаю і з захапленнем, і крышачку з трывогай, вот што там будзе адбывацца, таму што, ну, там, старажытна-кітайская традыцыя — это моя такая давняя любоў, то есть я пачынаў сваю інтэлектуальную кар'еру з дыплома пра Гайдэгера і вот там даасізм, чань-будызм, там вот всё такое, і вучыў гэтыя іерогліфы напрыканцы 80-х там, з першымі кітайскімі стажорамі. І зараз так вот вяртаюся і працягваю гэта всё. Я думаю, што можа быць, калі вы прагугліце за паэты Дэн Сяопіна, адразу гугліце, да? Вот. Адзін з іх пазбягаць знешняга бляску. То есть ён калі гаварыў пра кітайскую будучыню і пра, ну, ролю Китая в там, глобальным свеце, ён як бы папярэджваў, што, скажем, гэтая роля мусіць, то есть Кітай мусіць існаваць в ценю. Ён мусіць быць не до конца бачны, зразумелы і канцэптуалізаваны, да? Вот, в межах самых разнастайных там аналітычных стратэгій. І сапраўды вот, мы разумеем, што мы іх не до конца бачым і разумеем. При тым, што Кітай ужо штурмуе ядро, вот, по Валерстайну, то есть штурмуе ядро Захаду. І от, дарэчы, калі б там быў круглы стол на лекцыі там ці дыскусіі Белковскага пра чацвертую сусветную вайну і посткаланіяльны кантэкст, я думаў, што ён збіраецца гаварыць якраз пра Кітай. Пра тое, што калі мы штосьці і можам назваць чацвертай сусветнай вайной, зусім ужо не в вайсковым сэнсе, а вот в такім, ну, все войны адбываюцца в свядомасці, в культуре. Сённяшнія войны — гэта заўсёды войны знакаў перадусім і эканомікі, і рэсурсаў. Да? Так вот, тое, што адбываецца з 2008 года, я не ведаю, ці я сваю гіпотэзу, ну, это гіпотэза, я не эканаміст, просто поделюся. З 2008 года эканамічная стратэгія Китая ў дачыненні да Захада змянілася. Калі раней кітайцы спрабавалі сябе прадставіць і свае перавагі як зборачны цех там радзіма сусветнага пралетарыята, ну і адпаведна там все заводы там вот туды перасоўваліся, ну і адбывалася першапачатковае накапленне капіталу, да? Якое адбылося. І з 2008 года пачаўся актыўны працэс скупкі кітайскімі кампаніямі высокатэхналагічных заходніх брэндаў. То есть все гадалі, што кітайцы будуць рабіць з гэтымі грашыма. Амерыканцы нават крышачку іранізавалі, аналітыкі, эканамісты, ну вот что там, вот у Китая там запас валютны, там триллионы, триллионы там долларов. Ну что з імі рабіць? Укладать там в американскую экономику? Глупо, потому что дорогая рабочая сила, как бы мы как раз все американцы там все вывозят назад там в Китай. Туды. Вот оказалось, что есть стратегия, и гэта скупка вот гэтых брэндаў. І паказальным в гэтым сэнсе была аўтамабільная кампанія, гэта шведская. Можа, хто падкажа. Volvo? Volvo, якую купила, кто там, ну, китайские автомобилисты купили Volvo, и никто не мог зразумець, як бы навошта. Да? А это, ну, одна из самых вялікіх автомобильных компаний, технологии. То есть технологичная перавага, и Европа не успела закрыться. То есть як бы Захад был падрыхтаваны да структураў неэквівалентнага абмена на сваю карысць. То есть Кітай не мог зразумець, што То есть быць адкрытым грамадствам і ну, вот, з адкрытай ідэалогіяй было перадусім эканамічна выгодна. Таму што неэквівалентны абмен, а тут як бы все змянілася раптам. І вот это вот раптоўнае паправенне Европы, вот мы все адчуваем, что Европа и Захад, и Америка закрывается. То есть там вот з'ява ж там Трампа, да, там Британия, якая выходит, там французы якія. То есть такое ўражанне, что все вар'яцеюць. Як же так? Яшчэ пазаўчора гэтыя людзі рассказывали, як выгодна быць адкрытымі, ліберальнымі, там, талерантнымі да всех, а теперь яны як бы, ну, а все ж люди разумные, рефлексивные, да, то есть просто так такія рэчы не адбываюцца, і хутчэй за ўсё вот як бы гэта ідэалагічная падрыхтоўка і абгрунтаванне перахода да радыкальнай пратэкцыянісцкай палітыкі, каб не даць кітайцам скупіць, ну, як бы вот все гэтыя высокатэхналагічныя бренды, потому что американцы прынялі гэты закон, по-моему, там 3-4, не памятаю, колькі год таму, яны паспелі. То есть вот любая покупка китайцами американской компании, скажем, ну, мусіць ісці, адбывацца санкцыі прэзідэнта. Еўрапейцы не паспелі. У нас цяпер як бы няма дадзеных, што каму належыць в Европе. Но хутчэй за ўсё, ну, значная частка ўжо з вялікай доляй там китайского капитала. Ну, они сейчас как это, пытаются оседлать стартап-индустрию, то есть открывают акселераторы, создают венчурные фонды, которые инвестируют, ну, в молодых. То есть им сейчас не надо идти в Европу, они могут скупать молодые мозги и говорить: «Ну, работайте у нас, мы вас как бы деньгами обеспечим, там, то есть дадим сколько надо», как бы, ну и вот статьи публикуют именно вот про то, насколько много они, ну, правительство дало венчурным фондам. А венчурные, ну, это самое рисковое, то есть как бы это, ну, почти деньги на ветер, но если выиграет, то технология, ну, будет открыта какая-то новая технология. Ну и там еще, как это, во что вкладывали они: в развитие внутреннего рынка. И теперь там, ну, им высокотехнологичного, то есть там, условно, им не нужен какой-то App Store, там, вот эти, которыми мы все пользуемся, у них там все свое китайское. Свой китайский Facebook, свои китайские системы перевода денег, которые, ну, ты можешь, ну, с приложения за все платить, и какая-нибудь бабушка, которая там семечки продает, там, она может принимать на это уже. То есть вот они идут вот в такую, ну, очень мощную модернизацию себя изнутри, там, создавая там дороги, города и там супер быстрые там эти поезда. Ну и вот все, ну, как бы используя свои ресурсы не только чтобы там скупить у Европы, и даже если и закроются, как бы Европа, это уже не спасет. Ну, то есть Европе надо делать Разумееце, да. шаг вперед, а не назад. Разумееце, все мы адчуваем, што вот гэтая посткаланіяльная гісторыя, асноўная посткаланіяльная гісторыя сучаснага глобальнага свету адбылася там не паміж ірландцамі і брытанцамі і ангельцамі, не паміж палякамі там і расейцамі ці украінцамі, і асноўнае сутыкненне не паміж Украінай і Расіяй нават, а паміж Китаем і Захадам. Вот это вот асноўная каланіяльная гісторыя, пра якую не напісана ніводнай кнігі. Якраз таму, што кітайцы ў гэтым не зацікаўлены, каб Як і індыйцы, так і трымацца без знешняга бляска, каб не напужаць. Ну вот як бы не гэта самае, там, што стаўкі высокія, это вайна за ядро сучаснага света. Ну, але, ну, раней ці пазней ужо в такім рэфлексіўным рэжыме вот, ну, мы зразумеем, што адбылося, хто выйграў. Ну, есть, ну, как это вот, ход, который мог бы остановить такую экспансию, это как раз продолжение политики открытости. То есть вот существующее законодательство по защите патентов, оно уже устарело, и оно скорее сдерживает развитие, чем ну, помогает. То есть наоборот, открытый код, которым могут пользоваться все, там, открытые технологии, вот как Маск предлагает, там, ну, Потому что когда это доступно всем, то, ну, как бы развитие идет, ну, скажем так, ну, волнами. То есть, да, кто-то произвел технологию, но она потом как бы расползается, кто успевает ее использовать, начинает на основе этой технологии создавать, ну, прежде всего, потребление. Потому что, ну, развитие, оно построено как раз больше уже не на производстве, а на росте потребления. И вот у китайцев сейчас, наверное, главная проблема — это растить потребление у населения, чем, ну, как это, производство. Потому что, ну, стагнация китайской экономики была отмечена, она как раз вот скорее на неспособности, ну, там, и мир как бы уже не может, наверное, столько потребить китайского, и сами китайцы оказались не в силах. Ну, вот это, ну, это вообще такая ловушка, скажем, парадигмы, когда развитием приравнивается экономическое развитие, ну, экономический рост, я бы так даже сказал. И вот Китай, по-моему, полностью в эту парадигму включился, в то время как все остальные уже начинают как бы думать, что, может быть, какое-то устойчивое развитие должно быть, ну и так далее. То есть там, ну тут, короче, мне кажется, уже все так усложнено, что, может быть, концепция ядра и периферии уже может быть... Працуе так, ну, класічна, да? Скажем так, сейчас, мне кажется, такое эпоха перемен, когда куда оно выльется, уже трудно предсказать. То есть и пока Китай пытается сформировать ядро, окажется, что он делает не то, что надо. Вяртаючыся да Эткінда, прабачце, да, вот калі ён опісвае гэты імперскі досвед Расіі, на пачатку ён гаворыць, што вот два крэсла, на якім ён хацеў бы ўсядзець, і расказаць адначасова дзве праўдзівыя і розныя гісторыі пра Расею. Адна гісторыя — гэта гісторыя пра знешні бляск, пра прыгожую імперію там з высокай культурай, там вот якая ну, заслепила там як бы еўрапейцаў захад другой палове 19, пачатку 20 стагоддзя, якая сфармавала там праект там камуністычны, там даганяючай мадэрнізацыі, вызвалення, то есть якая была часткай вот гэтага глобального спектакля. І, ну, вот, расійскія эліты, культурныя, інтэлектуальныя, там, палітычныя, прызвычаіліся быць часткай глобального спектакля і прызвычаліся быць на топе, быць, ну, вот, абажанымі, то есть быць з гэтым пазітыўным знакам. А другая гісторыя — гэта гісторыя празябання і фантастычнага знішчэння внутранай тэрыторыі, ресурсаў, да, і людзей, якія просто подкидываются в топку вот гэтаму знешняму вобразу, гэтай знешняй гісторыі. То есть па Эткінду Расія заплатила за імперію непамерна высокі кошт, і асноўны месседж ягонай, ну, вот, імперскага досведа — гэта «пашкадуйце нас», да, людзей імперіі. Вот. С аднаго боку, нам хочется быць, ну, вот, в цэнтры, на топе, каб нас любілі, мы до гэтага прызвычаіліся. Но с другого боку, все ресурсы вычерпанные, да, то есть вот все, больше такого не будет. Да? И книга, насамрэч, вот такая сумная в апошнім прачытанні. Да? Што, вось. Ну, і сапраўды, то есть наперадзе Кітай, і там зусім іншая гісторыя, там все гэта вкладаецца не в знешні бляск, да, а вкладаецца во внутренний рынок, то есть, ну, класічная праграма там мадэрнізацыі. І зноў жа такі, кітайцы не захопліваюць новыя тэрыторыі сваім войскам. Яны дасылаюць студэнтаў і каланістаў вучыцца жыць, як бы, то есть там іншая стратэгія, гэтыя чайна-тауны. Напрыклад, у Афрыцы ёсць нават такі панятак, як стадыённая дыпламатыя, бо кітайцы прыходзяць і будуюць стадыёны, укладаюць вот эту мяккая сила, то, што ўжывалі Штаты, яны вось тут абсалютна іншая стратэгія. У дачыненні да цэлага кантыненту. Ну, там таксама ёсць эканамічнае абгрунтаванне. Кітайцы гэтым заняліся, калі на Афрыку махнулі рукой. Вот калі вы заўважыце, у пэўны момант 80-х, напрыканцы 80-х, пачатак 90-х, То есть раптам ну, в дыскурсе паўстаў вобраз Афрыкі як безнадзейнай такой дзюркі, трыбалісцкі, есть людзі, якія хочуць адзін аднаго там, гэтыя плямёны, знішчыць, куды немагчыма ўкладаць грошы, таму што все гэта на хабар. То есть Афрыку просто спісалі. Тады яшчэ СНІД гэты пачаўся, да, страшны, да, эпідэмія. Афрыку спісалі, і адзіны, хто вот в гэты момант прыйшоў в Афрыку, былі кітайцы. Ну, прыход у іх быў вельмі своеасаблівы. Таму што кітайцы маюць свае мэты і выкарыстоўваюць местное насельніцтва дзеля сваіх мэтаў. Китайцы пришли по ресурсы. По ресурсам, Не по, больше не ничего по не теряют. выратаванню, Они скажем. режут друг друга, африканцы, за углом, а китайцы даже не глазом не моргнут. А европейцы приезжают, чтобы спыніць эти сутыкнення, китайцы сидят рядом и не звяртаюць увагу. Бачыце, Я хочу- мы разам, прабачце, я так зафіксую, мы разам з вамі на хаду пачалі канструяваць такую аналітыку нового китайского проекта, такой мягкой империи, да? Что не, ну, неўзабаве, может, всем придется Можно я? поднебесной жить, так что. Не, мы с Поднебес еще сутыкнемся. Вось як супольнасць китайская — это тое, что захоплівалі и ассимилировались. Ну, и, то есть у них там внутри какие-то такой котел, які обязательно взорвется, потому что это несуместные вещи. Калі кіруюць камуністычная партия, але тут рынковая капиталистичная экономика. Я как бизнесмен с этим столкнулся, когда я запросил у австрийцев поставить мне пенопласт автомат, два штуки, они сказали, что это будет 3 месяца и будет каштаваць столько же. Чаму я удивился? Они кажуць: «У нас производство у Китае». Тогда я звернулся до этой компании у Китая, якая производит по австрийской лицензии эти станки. И подписал с ними угоду в Москве. Два станки они мне поставят в июле месяце. Июль, август, сентябрь, октябрь, ни слуху, ни духу, ни станков, ни грошей, ни счета, ни контракта. И тогда я нашел тут знатока китайского языка. А в Иньясе он пришел ко мне, и мы стали с ними размаўляць. До декабря месяца. Потому что, и что высветилось? Они атрымалі бренд австрийский, выбудоўваюць эти станки, термопласт-автоматы, якія под австрийским брендом распаўсюджваюцца по всей Европе, по Америке. Я заказал им два станка и чакаю их, они мне кажуць: «Ну, мы потом вам сделаем, потому что сегодня у нас заказ на 100 станков у провинции Гуанчжоу». И когда я запросил австрийцев, что с этим рабіць, они кажуць: «Мы получаем в год, ну, может, два десятка станков, а 100, 120, 300 станков — все в Китае». То есть Китай ператвараецца ў дзяржаву, якая отправляла усім, была экспортером, а сегодня они все потребляют внутри. Ведаеце, класічная гісторыя бізнесу пра кітайцаў. Ёсць такі Владимир Малявін, вельмі вядомы кітаязнаўца расійскі, перакладчык там і Тао Дэ Цзіна, і Чуанцзы. Вот ён расказвае пра тое, што ну, вот, ментальнасць, псіхалогія, культура, стэрэатыпы — это настолько важно для іх, да? То есть мы думаем, что подписать контракт и все, и чакаць выканання, да? А китайцы Плевать они на в нас. класічным, як там анекдоце, а паразмаўляць. Вот яны любяць паразмаўляць. Спачатку як бы ветліва, з павагай, то есть, ну, вот, з пэўнымі рытуальнымі формуламі. То есть калі не адбылося паміж вамі, ну, вот, гэтая камунікацыя і ну, вот, абмен кампліментамі, вот, формуламі павагі, там, вот, нейкі, яны лічаць, што, ну, вот, паперкі гэта. Но я вам кажу, что их никто не любит. Вот я працую с вьетнамцами, их не любят по страшной силе. А Лаос, Бирма, ну, там, потом это Тибет, ну, к ним адмоўнае становішча ва ўсіх, хто около жыве. И они, у них пытаются як бы, як імперії існаваць, но их не адбываецца. Пытанне, куды мы пойдзем далей. Там, што таких Давайте вернемся лучше до Российской империи, потому что я подлічыў семь хвалей. колонизаторских у Ці России. мы будзем дабіваць Расійскую імперыю Лучше до конца? добить их, потому что Китай далеко, там еще взорвется все. А вот Россия, тут Ничего у там нас не взорвётся. у них явные противоречия. Я общаюсь между коммунистичной владой и рынковыми отношениями. Давайте Вот я вас попрошу все ж таки, ну, PDF-ку гэтую Эткінда, не ведаю, ці я вас Я начал зацікавіў. ее читать и не скачал, и теперь не жалею, что не скачал, потому что я вижу, что постколониальной теории там Она у не него нет. открывается, я помню. А, не открывается Да. еще, да? И нет, я открыл, очень тяжело читать, и, ну, все время крутится, крутится. Тогда на одном давайте месте. вот так вот. Мы маем свое место, да? То есть вот мы пачалі канструяваць вакол сябе, ну, вот гэтую посткаланіяльную ауру. Давайте далей працягнем, ну, то есть вот як бы імперія, Расійская імперія, дзве спробы дэканструкцыі. Мы пачнем трымацца як бы, ну, свайго месца, тутэйшасці, беларускай ідэнтычнасці, усходнееўрапейскага памежжа і пачнем нарошчваць канцэптуальны апарат, то есть придумаем, вот наша задача, наш проект, придумать белорусские постколониальные штуки, да, белорусскую постколониальную теорию. То есть тыя канцэпты, ідэі, схемы, якія вот там мы Мацкевичу потым расскажем, что вот он придет и скажем, ага, что вот раз, два, У вот нас так, переключено. как можно было по поличках раскласть, что вот для нас важно гэта, для нас важно гэта, трэба прочитать вот шесть кніжак, абавязкова ведаць вот гэта так, гэта так. Ну, такая крышачку смешная, можа, гульня, но прыгожая. То есть вот придумаем целую дысцыпліну. Вот. Украінскіх посткаланіяльных штудыяў няма. Можа быць, вот я яшчэ паспею расказаць пра кніжку Рабчука «Посткаланіяльны сіндром», які я ну, вот вам прыносіў, паказваў. Ну і з наступнага раза, ну, толькі тады ўжо з вашай дапамогай. Давайте вы таксама думаеце канцэпты, ідэі і праблемы. Да? То есть галоўнае, вот, каб паўстала тэорія ці там дысцыпліна, то есть тэорія — гэта інструмент. Інструмент скарыстоўваюць для, ну, задачы, там, як бы шафачку там зрабіць, там стол, не ведаю, там вот, хлеб парезаць там ножичком. То есть трэба фармуляваць пытанні і задачы вот пад сябе, да? І ўжо як бы пад гэта адбіраць ну, вот, канцэпты і схемы. Давайте кожны, вот, пачынаючы з наступнай сустрэчы, кожны, акрамя таго, што все разам будзем выстройваць гэтую тэорыю, кожны сваю персанальную версію, там, вот, улюблёныя канцэпты, улюблёныя праблемы, схемы, вот тое, што, то есть ваш внёсак у скарбонку. Дамовіліся, так? Ну тады, калі все добра будзе, ў наступны панядзелак працягнем.